this boy, but a ma wa vbiẹ yọ, but they can't do many things for am. Vbe a tie ẹre Albert. Then he was inside, and that guy Albert was against Dion Osagie. U ma understand? Iran na vbe ye boy na, iran na vbe ye Razali, iran na gba ẹn ye obọ Dion rre, iran ghi gba ẹn ye side Dion rre. Igho ne iran ya invest nẹ, ọ wa gele kpabọn, ọ kpabọn. And the Dion Osagie, ọ mu boy na ladian rẹn. He did a lot for him. The God same family, they did a lot for this boy. Ọ na do, iran na do kpabọn. Ọ na do rẹn to wa ne iran na di moto ne boy na na suẹn mu ni ikhuo. Iran na vbe igho nẹ, they gave him cash. Nike, ugbẹn so, igho ni a re vbọ, ne a ba tie vbọ, ugbẹn so gha maybe, na tie, maybe that kind roughly 3 million. Ẹyan a re vbọ. Wa ne boy na emwi ne ọ ye, emwi ne ọ ye igho ne ọ kẹ ya ru. Ọmwa ne ọ kpabọn, ọmwa na rẹn to wa na wẹ emwi iran vbe ya ru. Iran na vbe raw cash nẹ. So make I mute, make una talk. Okay, now, na nene igho na. Ẹ te irẹn ghi deny ban. Ẹ te irẹn deny sin na. Ọ deny, ọ wẹ irẹn ma miẹn igho, ọ wẹ oghe ne ọ wẹ scam igho, ne ọ wẹ rest na lie. All because you wan beg. That's why Goliath make zuọ zuọ. Ọ zẹ ne iran ye zuọ zuọ. A to we. Huh? Who join us? The one not joining mana. Oghe bungbe, oghe bungbe social media na. Ya ghe, Dion Osagie mu boy na ladian. Dion Osagie gele vbe iyobọ ne boy na. Ọ gele vbe iyobọ nẹ. True Dion Osagie. Obaseki ne ọ sunu uwu ya award 10 million nẹ. A mu ẹre ladian vbe show. The award was there. This thing was already done. Everything. But iran na do, Albert na do gba Dion Osagie because Dion Osagie ọ khẹke ne ọ manage boy ni, vbe ẹghẹ ni. Iran do ya vbiẹ ọmọ, ma bẹghe ne Dion Osagie a ta ban. Ediọn iran na do ya vbiẹ ọmọ ke ko vbe. Iran na do vbiẹ yẹn wan cha sa kha, iran vbe igho, ọ ma kan iran na wa ko vbe ẹwẹ vbọ. This boy, iran na wa ya khian oghian, one way or the other. Imagine. Iran ghi mu ọmwa ke ko vbe ne ọ do manage, ọnii gba rre, ọnii vbe te one flat nẹ, four flat nẹ. Ọ di moto ye obọ, ọ na viọ ikhuo nẹ ne ọ mu. Akpa ne ọ ma mu dẹ ne uwa de sunu. U ma understand? A witch today iran ma dẹ nẹ. Na, na, Osanobua, wẹ to Iran vbe vbiẹ cash, iran na vbiẹ cash ye obọ. Iran na vbiẹ cash ye obọ. Wa ni vbe ọghe Dọmugu, wa wa ẹguẹ, wa de la de, Eddie Murphy a tie Dion Osagie, Eddie Murphy a tie Dion Osagie, abeg, wẹ, we know ourselves. We all know ourselves. You see that Dion, eh? Abeg, vbe tama na wẹ Dion, wẹ emwi eso wa si wẹ, ọ wẹ we, I understand na normal. Me and Dion Osagie, we are so close. We are so close. The mama na my mama, the mama na my godmother. Till today, iye mwẹ nọ ẹ. Iye Dion Osagie ma na tie mẹ. Ẹvbo ẹvbo ne ọ na mẹ ne ọ ya su mwẹ. Nọ sẹ wa vbe tie mwẹ wẹ, ọ wu, iye, wa vbe viọ obọ ne ọ tuẹn wẹ, mommy, I ma like emwi ne ọ ru na, ọ wẹ si a re. So ọtuẹn a ma gie, u ma understand mwẹ. Me and Dion, we are so close. Me and Dion, we are so close. See, you see that boy will come my house and see they talk that thing. The thing pain me, I come say, ah. Even yẹn mẹ vbe ye Dion rre, yẹn ma vbe ta wẹ Dion vbe iyobọ ni ẹ o, ivbi e gossip. Ne ọ ma ru iyobọ ne guẹ na, ma ya. Something like that. Eri iran ye. Na so dem be o. Do ya mu igho fua nẹ, ọgbọnmwa ye ẹse. Ẹghẹ nini iran ya vbiẹ nene emwi gie irẹn, ne a ba ti ya vbiẹ nene emwi gie from Eko. Ọ ma khẹke ne irẹn ta wẹ o. Na my pa, na daddy dey even dey call Dion that time. Na my pa na carry me come out, if not, no, na my pa na go manage me o. Na my pa o, na my, u ma understand. Iran na wa vbiẹ, agbọn iran vbiẹ, iran na mu ni ikhuo nẹ. E boy na, wa vbe live video, yo boy a mu ni ikhuo wa total lẹga e. I saw it. Okay. I call Dion, I na wẹ Dion, I na wu ke na wẹ vbe do bu vbe na. Ikhuo ikhuo wa mu, e Dion na gie gie ọ wu nu wẹ. Na my brother, okay. Ikhuo ikhuo boy rẹ wa mu. Mẹ miẹn, ọ wẹ leave am, no worry. Maybe he go come to his senses. When no man na vbe miẹn igho dẹ ne wa ghe. Ọ na gie. Then some people, when you are moving area, Razali, Razali, na wẹ mi ya na, na vbe cash nẹ. Do a to ghe, e Dọmugu ne u zua. Ne u zua vbe agbọn. U ka enu nu ọmwa, you dey talk anyhow. Wa vbe vbiẹ Osagbọvo iyọ a, abi Osagbọvo ẹvbo, abi ẹvbo. Wa do vbiẹ ba ẹre. Obaseki rhunmwuda nọ, but you hear wẹ. At least, ọmwa tama wẹ, ọmwa gbẹn evba ni wẹ Dion Osagie ọ mu ebo na ladian. U vbe rhie kudos ne Dion. Ma gualọ ke okhian na do si owa ẹre ladian. Uwa su wu. Let me, oya, Mona go there. Mona go there. Ghe vbene a ka wẹ Facebook na, wẹ egbe wẹ TikTok vberriọ ni. Cause ọ wa do tua gbe, must not get the mo fina. Iran wa wọ. Avbe ofe nọ yọ ọmwa nọ ọmwa. Oh. Those people, na so they be o. Avbe ogbọmwa ye ẹse. A nene boy wa rre evba ni, so ma wẹ Ungrateful elements. Ẹ wa gu mwẹ kpọnmwẹ everywhere. Ediọn o. Ungrateful element everywhere. Kakabọ. Imẹ tie Ediọn, but na ọmwa nọ guan. Ọ wẹ yẹn mẹ, ọ wẹ voice na. Hẹsẹ kpọ wẹ, Ivie ni Ivie, because, you know, woman na mu voice na go vex. Ọ wẹ, I don't know who dey talk. You understand me? I no talk say because say Ediọn na my person. Me, I did. Everybody, a wa gbọn ughe gbe nọ. Social media mi ya na sunu. Ẹ na wulẹ ẹ. Do a to ghe wẹ scam gha nọ. Wẹ de Rosalie do vẹ bọ, iran ma rhie raw cash more than 4 million or 5 million. Ẹ igho na ya gbe owa nẹ, na ya di moto na ya wẹ emwi ya nẹ. Imoto na dele Rosalie vbo. Where e dey today? Emwi iran ye, na so dem be for media. Albert nu dan. Rhunmwuda igbọvo, ne Albert gha ye ne Osadiọn. Albert na, iran na vbiẹ, iran na kuẹn, kuẹn, kuẹn. Rosalie na zuọ na gele lele, ọ ma ghe tin, vbene iran khian ya vbiẹ kevbe ne iran vbiẹ ne kẹ iran ye. Ọ viẹ, viẹ, viẹ. Ọ i de gbuẹ nẹ, ba wẹ a do a ladian. Vbọsẹ ọmwa ma gu wẹ wẹ egbe bu Ediọn. Vbọsẹ ọmwa ma gu wẹ egbe gu wẹ bu Ediọn, wẹ wu a ye evba ni, ọ viẹ ghi nọ nuẹn. Ọ viẹ nọ nuẹn. Emwi iran ye. Iyobọ ne ima ya vbiẹ nuẹn, ẹvbo ebo na ima ya gha, iwe a gha viọ ukpọn gie, a viọ ukpọn gie ebo ẹre na. The help was massive. And you want to come out there where you go scam me, no, the scam me, no, I tell my. Which kind scam? There was nothing like scam there. Emwi iran ye, they go come forget where they dey come from. Ọzẹ ne emwi na lọghe iran. Ọzẹ ne emwi na lọghe iran. Yes. Ọzẹ ne emwi na lọghe iran sẹrriọ. They will start from square one. Understand, Edọn ni wa mu ẹmwẹ kpa ẹka khua ni wa la. Edọn tu a iran mu ọnii vberriọ ya, ọnii mu vberriọ gbe otọ. Iran bribe ẹnẹ, iran vbe rhie igho gie ẹre baba, vbe bribe ẹnẹ. Iran fi video nẹ vbe odọ. Ẹhẹn, I ma yẹn wọn. Ọ fian nẹ, ọ fian nẹ. Ọ fian, I ya kọlẹ nẹ. Ọ fian nẹ. I ya kọlẹ nẹ. I ya kọlẹ ni sebe. Ivbi Ẹdo, ọ wẹ gbe ru live video nẹ, Ivbi Ẹdo khan do tie ẹbọ na. Wẹ ma bẹghe Timothy Lava ni, but ọ na suẹn tie ẹbọ ni Ivbi Ẹdo. Ẹhẹn, ma fọre. Imagine. Timothy na suẹn avbe Ivbi Ẹdo. Ọ ghi tama ẹghẹ Ọkpaika, ọ wẹ sebe, ọ ma gie guan. The same Ọkpaika, ọ ya lead a God sent. The same Ọkpaika na nu dan. Go e. Ivbi Ẹdo ne ọ ma gba ẹka, ọ gba ẹka yan kọn. Ivbi Ẹdo ni ma gba ẹ, ọ gba ẹka yan kọn. Kpa ẹka wa la gbọn na. Ẹ wa la gbọn. Ma gba wan ni. A green snake. A vbe sẹ be. Ọkpaika ni o esi ri. Ẹmwẹ Ọkpaika. Ẹmwẹ Ọkpaika. Then ọ ma vbe pressure gbe, ọ si ẹzọ ima vbe Dion Osagie ni na wẹ Dion. We are tapping men. I na Ọkpaika na rhunmwuda nọ, a ma gele fi ekpa. A ma fi ekpa na wa vbe egbe Ọkpaika na ye egbe ma. Ọkpaika, yẹn, ọ zaghe God sent, ọ zaghe Princess JJ Ladu ye vbe toto a die. Ọ zaghe God sent foundation. Iran khae, rhunmwuda nọ Ọkpaika. With the love and everything, ma gha show evba ni. It was massive na. God sent foundation. There is no foundation. No khan la dem social media na. No we say God sent. You understand? Ọkpaika na zagha wa. Na nu ghe na, te iran ba ba, te iran winna kugbe, Albert Obazẹ. Ọkpaika nu ghe na. Ọkpaika is a very strong supporter of Albert Obazẹ. Of course, of course, of course. Ọkpaika bẹghe ọmwa ne ọ fi ukpẹ gie do ya gu ẹre ọse. Ọ ya khian si, ọ ya wa khian si, bọ, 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 bọ. Ere wa wẹ. Ẹghẹ ne ọ fi atọle na ladian, vbe ọ suẹn fi ukpẹ, Ọkpaika na ya comment, ọ na ya tama wẹ ne ọ rre dọn. Ovbi o, ovbi o, ẹ na do screenshot comment, ọ na do ya gbe. Evba ni ẹzọ ya suẹn. I na do ya gbe, I a mu wẹ vbọ. Wẹ ne Ọkpaika ke TV Ẹdo. No go put one do. Ọkpaika hu. Hey, ọkpẹ nọ ye TV Ẹdo, Ọkpaika ọkpẹ. Don't you let me know that lady. As a power, Edo people, they hate it, son. Eh. The hatred was massive, was too much from Ọkpaika and some of our set. Ivbi Esembe. And you want me to support Esembe? Ogun ọgbelu wo wa gbe o. Nene Razali, na na wẹ na mo, because mẹ ma sure ovbi Ẹdo ni. Ọ to ghe ma ni bọ. Ọwọ vbe eni ne tie ban. Eni ne tie ban, eni ne tie ban. Eni ne gha tie ban, eni do te nọ ni rẹ, Rosaline. Eni Ẹdo nọ, ima. Eni Ẹdo nọ, eni Ẹdo. But irẹn wẹ ovbi Ẹdo gha nọ vbe ẹghẹ ni. But ẹwẹn ugbẹnso, ọ vbe do wan vbe Ẹdo, who knows? Iran ni do wan vbe Ẹdo, Ẹdo iran ke egbe iran ba. Iran call Don Priest, Don Priest ya fian live video. Ọ ma gbe Ọkpaika guan. Ọ gha gbe Ọ ma gbe Ọkpaika guan, ọ wu. Ọ wu. Don P, Don Preso. Benin Finest. Ile Benin wa ibia. Iye ya wa mute tẹmẹ, vbe ọ sunu yi. Na wa fo na o. Egbe wọ. Yẹ na ya kalọ ẹ, wa kalọ ẹ. Wa ya wa mute. Ọba pikin rre wa nia. Egbe wa wọ ma social. Mama boy. Awa agba we khian mute. Everybody just mute. Okay, first one mute, not by mute. Arwen. Mama boy. Six, ọ wa mute ma na Arwen six, abi Arwen seven. Eya wa, eya wa mute. Mama boy, a wa da fian ro wa ban. Wa ghe wa re live video we do. Wa ghe wa we ghe yo we do. Egbe. Ọba pikin. Ni kha Ọba pikin, ọni wa rọghe Monica. Ọba pikin. Okay, Ọba pikin, ma gha tẹmẹ vbe odọ. Ibata, ibata. Okay, ọ tẹmẹ vbe live. Ibata, ibata. Iye wa mute. Ima miẹn, ima shọghọrọ, ẹvbo rọ, because Okua dẹrọji, ẹrọ. Benin Finest, ile ibinu. Ile ibinu to wa da fian ro wa ban. Uwẹ go mute na. Ile ibinu, efo ghi wi, a ko wi, ko. Ẹ o, vbe Dion Osagie vbe do guan ban nia, vbe uwa khin ta yọ na, wa ya wa mute. But ọ ghi Don Priest na. Ọ ghi gho ni, ọ gbẹghe ba nẹ, a khian miẹn wẹ Benin Finest. Okay. Vbe nọ mọ evbuku. Asiyan. Ẹ wa ta Ọba nọ. Pikin. Ma kalọ ghe vbe ọgọ. Iye nọ kua, ọ vbe Ẹligbe na, ọ gie avan ye na na. Gbe wa guọ vbe avbe wẹ gie avan. Ẹ mọ otọ ni o, ima. Ọba Pikin. Avbe gie avan. Awa wẹ uwesi, aya wẹ. Ẹ o, a ti wẹ uwesi, but ẹvbo nọ wa ye na. Ọsẹ te mọ de. Uwesi nọ. Avan na, awa, a kalọ ẹ, a kalọ ẹ. Ota ire, a na do awẹ. Eva e, iran rhie eva e. Iye wa beauty. A ma de miẹn ọkpa. Na ma. Benin Finest, sọ te fo, miẹn miẹn ye owa. Osanobua. And then, the problem life here now. Let me not say. Alẹ. Ma lẹ ne okhuo, okhuo gha rre do lẹ ne okhuo. Enibokun wo, Enibokun. I ma de guan sin, Enibokun. Ghe wa guọ mwẹ te. Enibokun wo sẹ. I ma de guan sin. Iran na mi mẹ wa na nọ. Iran wa rre mwa, rre mwa. Ọba, maybe a tuo vbe ne iran do kalọ ẹkua. Egbe wa guọ mwẹ te mwẹ. Iye wa mute. Wẹ weekend, weekend a vbe ye. Eni a gba so, e weekend a vbe ye. Ọre family vbe ya. Baby, see how we dey, baby. Ọ ma easy. Ọkẹ ni bu wọn ọmọ vbe obọ. Ẹhẹn, hẹ. Ayi wẹ kherhe, ayi wẹ na kherhe, ayi wẹ na kherhe, a ko ma, a ko wẹ kherhe kherhe. Ọ ma easy, na video ma vbe easy. That video ma easy. Ọmọ ne ọmọ vbe ẹvbo ebo na, ọlọghọ, kpaekpae nọ. Iran nọ ghi rre na. That one na true, mostly, Emobọ. Ẹhẹn. So because, Mommy, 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 no, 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 Ivie, mommy, iran ma need na viọ emọ, ne iran dẹghe ivie emọ rhọkpa vbe, ne iran viọ iran ladian. Wan born albino na. Okay, mommy, bẹghe, mommy, Beckman. Ọ wẹ te ọ kue bi albino, ẹgba la wo wa, wẹ kia van. Osanobua. Ekiavan ma ye nọkhua. Ekiavan ma albino ya biẹ. Ẹyan ya biẹ nian. Ọmọ ne ọ gha wu wẹ na mẹ tọ ghe a rria vbe odọ vbe nọ ye. A vbe ye nọ. Ẹyan ya biẹ. Ye. Ọba pikin rre evba nian. Aya ẹmwẹ ya. Wa wẹ tọ vbe. At any time. It's kind of like I want to see where honey now. Only your meeting met. Aya appointment wọ. Egie kalọ ẹkun. Ẹo, Enibokun, Ọba pikin, Benin Finest, Mama Boy. Enibokun, ọ ma dẹdẹ guan sin. Enibokun vbe emwa na. Ọ rre emwa na, yan dia ku wẹ na. Aso yan dia ki, i. Imẹ dẹ gbọn wọ. Enibokun vbe ọ rre internet na. Ọ rre TikTok ya. Enibokun ọ rre TikTok ma gbera 100. Ah, ọkpa ne ọ mu emwi khian vbo nẹ, ọni mẹ wa rẹn, mẹ ghe ọ vbe rrọọ. Ne ọ mu emwi khian vbo yi? Ọni vbe kie, ọni vbe, Enibokun ni mẹ, ọkpa ni mẹ, mẹ ghe ọ vbe rrọọ. Okpia ni khian biẹ okhuo. Ẹhẹn. Okhuo vbe nọ. Ah, okay. Iran wa bun. Eni wa bun. But ọna ma the original one, no? Abi tọ khin condom. Iye nọkhua na tie condom. Ah, mama khian mẹ, ama, ọmọ sẹ ọmọ na tie condom, ọmọ sẹ na tie. A si iye nọkhua la ọghẹ. Ọba pikin. Ofa ni rhie evba, ni lovbiẹ. Emwi ọdọ ba ma. Ah. Ni ọ ghi ọgọ mẹ vba rria na. Intention dede ni enjoy. Mama ye pian ma na ye enjoy o, bọsẹ na tie condom. Ọba pikin. Wẹ na vbe kue wahala na. Egbe wa wọ vbe. A plan working, no, sure, ọmọ nọ rre emwa ne ma ni aguan. Ọmọ ya wẹ egbe vbe gu mwẹ tuo vbe nẹ. Ẹ rhunmwuda. Ẹ rhunmwuda wẹ. Na, iran rhie eva re. Iwa, iran wẹ egbe vbe, na so dem dey do sometimes. Ebi mẹ do rhie eva. Ọkpa wa aguan. Iran dey busy. Rhie eva eba. Ebi mẹ do rhie eva, iran ya rhie eva re. Edon Priest vbe na wẹ egbe aro life ọghẹ, ne ọ gbọ kpa eka. Edon Priest nẹ, ọmọ ya nọ ni. Àwọn ẹyẹ wa ya, ivie sa wa kọlẹ, a na wa fian life. Iwẹ na kha nọ, ọmwa ne ọ sẹ egbe ra ya make sure ẹre wa gha họn ẹn, ọmwa ne ọ sẹ egbe ra nọ, Ẹdo wa ta họn ẹn. Iran wẹ ya kill life. Yẹrẹ khua vbe ni. Aguan. No. Ebe nọ, wa dọmwẹ ọ. Ne ọ wẹ ne, ne ọ wẹ ne ovbi Ẹdo na ne ọ die, ne ọ deghẹ iran rhie asẹ ọdọ. Irẹn nọ. Self love, ne a tie self love. Ẹhẹn. No, yes, self love. Kọ ẹ gọ ta nọ. Irẹn, ẹhẹn. Irẹn ọba nọkhua ni vba khin. Ọna, ọ sẹ mwẹ nọ. Edon Priest vbe ma sọ ni, wẹ i lele iran ni dede, wẹ a ghe emwa ne wẹ lele. Ọni da kpasẹ ọdafẹn ẹre a nian. Ẹ na. Ọ na vbe gualọ vbe kata, nọ dẹ nọ iran wi je nọ, je. Dede je nọkhua ghẹ i lele. Ẹ lele iran, iran ma, iran brainwash emwa. Ivie ne ivie vbo yi, a nẹ. A zẹ tie uwẹ, tie uwẹ, tie uwẹ, ivie wẹ rhunmwuda wa la wan vbe ni kpa. Ẹ, rhunmwuda ẹ, I gha gu te mẹ. Ah, ewe ru wa ya rhunmwuda ẹ nọ, wẹ ma guan, ile ebi ma guan, Benin Finance ma guan. Ẹ, mẹ ne wa rre la, I na do ya khuẹ, I na do bu ẹre zẹ, ije o. Ọ vbe te iran call uwa o, ọ vbe te iran call uwa ghi viẹ rre ma wa guan, ri gha họn ban, ma, gbe wọ. Ija. Yẹn ghi vbo ne iye na ikpa. Ah, vbe rọ, ọ miẹn mu ukpa ban, I, ọ gele mu ukpa. Ernest Khan, ẹ ti bata na. Ọ vbe te uwa call, ọ vbe te plan work na. Ma miẹn nọ khun, na wẹ te uwa rhie evbare. A tie uwẹ, wẹ ma khun ne Benin Finance, ọba pikin. Ẹ o, mẹ wa rre line, ma vbe ne mẹ si wa rre line si. Comment section, iran si olighi gbe. Wa na do gbẹn vbe comment section wẹ, ọvbọ wẹ call Benin Finance ke, wẹ ivie rre emwa ne iran guan. Ọ vbe rọ, ẹ wa bẹghe comment ni ni tuorre. Irẹn na gele wa jaji. Ah, a yayi na, tie uwa, tie uwa, wa ma khun nian. A yayi na. comment section, don dey follow their mouth. Iran vbe ọ ni viẹ vbe tuorre, abi ọdafẹn ọ ghi gbọn ni ye evba ne ọ miẹn ke na tuorre. Ẹzẹ yọ, eh. Ọ gha ra ko tuorre o. Ọdafẹn rre Naija. Ye boy la, we are call ivie wẹ, ivie wa, ivie wa la, call. Eya. Erriọ gele ta, uwa ya gbọdẹ. In a very serious matter o, mama, ẹ ti matter. I ma emwi ne I ya store number ẹre phone. And that you what, you what, you what. Mẹ wa wẹ ne I na si phone kọtọ, ne I na si phone vbe kọtọ nẹ. La, wa rere call, okay, a re platform ọghẹ vbe odọ. Maybe a suẹn saga, saga wa. Swag. Ẹnẹ kere, even yẹn wẹ ya wẹ na. Ibi kalọ kọ wẹ na ni kere. E no easy o, ọ vbe kọ. Yeah. Ọ i vbe te sẹ vbe rhie so, i vbe tiwa, tiwa, wa ma khuẹ na ni kpa. Ya, eh. Ya, eh. Tiwa, tiwa, wa ma khuẹ na vbe ni kpa. Ọ vbe tie Libokun, ọ tie Dandọghẹ. Emwi ne ọ zẹ yọ ẹre. Maybe ota vbe na ma khin wẹ ogun, efa na ghẹ ivbi ugu. Ivbi ugu ya, eni ye rọnpri ko yo nia. O yan ghi, no, ma kha kha miẹn, 'cause iran wa respect ma, ivbi ugu. Ekaba ne iran ru vbe iyeke orhiọnmwọ na, enogie ọghe iran, eya wesi, eya lighi ua vbe odọ. Enogie ọghe iran, ọ ma gie. Enogie ọghe iran, oha ma gie, dede la mudia nẹ, vbe kha miẹn nian, ẹmwẹ na i vbe ye. Enogie ọghe iran, oha ma gie ladian vbe owa. Ẹvbo mwẹ nọ. Oh, Osanobua, wa mudia. Enogie ọghe iran, ọghe Imowu. Ne ọ ba ya suspend ẹre, oha ma gie ladian vbe, oha ma gie do celebrate ekaba ne iran celebrate. So, ni ma, ivbi ugu ma khin kpọnmwẹ iran na, ne iran na obey ẹmwẹ ne erha ima khare. Iran ma disobey, you know. So, ma thank iran vbe ota vbe na. Okay. Emọ ni hẹn mwẹ, ẹyan khin. Yes. Ma. Yo. Ọ dia nana, u na rre suspension, u na yin ise, a tie wẹ werriegbe. But u ma na yin ise, a na wẹ, wẹ wa le suspension ni wi wa. Emwa yan fiọ. Iran na te a kha iran wẹ ọba ti suspend Enogie ọghe Imowu. Wẹ ne iran gha ta avbe miscreant ni ke Imowu rre. Boss, e bandage ke ba ye, ẹghẹ na, e baba yo ya suspend iran ya vbe ẹghẹ ni. Imowu nọ a? Ẹ na, ọ wu Imowu na na. Ọ wu Imowu iran suspend. Nọ vbe iran ọba wu Imowu. Ọ wẹ ọba Michael, ne ọba kere, ne ọba gbele iran vbe agbọn. Ọ wẹ ọba Imowu. Iran suspend iran nẹ. Ọkpẹ. Mẹ te a kha wẹ. Enogie, ima ẹ. Mẹ te a kha nene Enogie, ọ wa ma suspend iran, ọ do mu ẹbẹn ladian, ọ do gha gbe ẹbẹn vbene ekaba na. Ẹ, ọ ma wu, ọ ma wu. Ẹhẹn. Ọ ma wu. Ọ ma gie iran celebrate vbe Imowu ne odẹ a dee. Ẹ rua vbe agbọn. A wẹ si wẹ kha na, ẹ na nọ. Ẹ wẹ si kha na, ẹ na 15. Ẹ na iran suẹn, ọ sẹ 3 days nẹ ne iran suẹn nene first half, ẹ dọ ma kpe sẹ week. Ọ gberra sẹ, wẹ ẹmwẹ ne ọ gha gha ye ẹvbo dọ ghẹ na, hin je mwẹ. Ọ gberra nẹ sa. Umogun ma ghi vbe ru isi okhuo na. Ẹvbo esi, ẹvbo iye mwẹ, ọnii ọ ru isi okhuo. Iye mwẹ, ọ vbe gie ẹvbo nọ. Ẹ, iran wa ru na, isi okhuo ne iran wa ru na. Ẹvbo esi lighi ua, wẹ a so dẹ ẹvbo esi. Hey, kakabọ, ya gie video ya. Iwe mi a viẹ video. E ya gu YouTube vbe Facebook mẹ. Wẹ si ne okpẹvbo. Jokori ọmọ ya okpẹvbo yan khin.